Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Chryste, źródło czystości i dawco siły w męczeństwie, nagradzasz świętych za cnoty, więc przez nich przyjmij te modły. Sławimy dzisiaj z radością Dziewicę pełną odwagi, za czystość serca i mękę podwójną cieszy się chwałą. Przez mężne wiary wyznanie złożyła z życia ofiarę i cierpiąc ciała katusze oddała ducha w Twe ręce. Przykładem odtąd się stała, jak lęk zwyciężać należy i gardzić świata ponętą, by pełnię wiary osiągnąć. Niech jej przyczyna za nami wyjedna Twe miłosierdzie, uwolni z grzesznych skłonności i Twojej łasce nas podda. O Synu Matki Dziewicy, niech Tobie z Ojcem i Duchem majestat będzie i chwała przez całą wieczność bez kresu. Amen. Dobrze jest śpiewać Twojemu imieniu, Najwyższy, rano głosić Twoją łaskawość. Dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu, Najwyższy, rano głosić łaskawość Twoją, a wierność Twoją nocami na harfie dziesięciostrunnej i lirze, pieśnią przy dźwiękach cytry, bo wesele się, Panie, Twoimi czynami, raduje się dziełami rąk Twoich. Jak wielkie są dzieła Twoje, Panie, i jakże głębokie Twe myśli, nie zna ich człowiek nierozumny i głupiec ich nie pojmuje, chociaż występni się plenią jak zielsko, a złoczyńcy jaśnieją przepychem i tak pójdą na wieczną zagładę. Ty zaś, Panie, na wieki jesteś wywyższony, bo oto wrogowie Twoi, Panie, bo oto wrogowie Twoi poginą. Rozproszą się wszyscy złoczyńcy, dałeś mi siłę bawołu, skropiłeś mnie świeżym olejkiem, moje oko spogląda z góry na nieprzyjaciół, a uszy me usłyszały o klęsce przeciwników. Tych, którzy na mnie powstają, sprawiedliwy zakwitnie jak palma, rozrośnie się jak cedr na Libanie,
zasadzeni w domu Pańskim. Rozkwitną na dziedzińcach Boga naszego, nawet i w starości wydadzą owoc, zawsze pełni życiodajnych soków, aby świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy. On moją opoką i nie ma w nim nieprawości. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dobrze jest śpiewać Twojemu imieniu, Najwyższy, rano głosić Twoją łaskawość. Dam Wam serce nowe i nowego ducha tchnę w Wasze wnętrze. Wezmę Was spośród ludów, zgromadzę Was ze wszystkich krajów i przywiodę z powrotem do Waszej ziemi. Pokropię Was czystą wodą i staniecie się czyści. Obmyję Was z wszelkiej nieczystości i z Waszego bałwochwalstwa dam Wam serce nowe i nowego ducha tchnę w Wasze wnętrze. Wyjmę z Was serce kamienne i dam Wam serce z ciała. Tchnę w Was mojego ducha i sprawię, że będziecie żyć według mych nakazów, że będziecie przestrzegać przykazań i postępować zgodnie z nimi. Wtedy zamieszkacie w kraju, który dałem Waszym przodkom, i będziecie moim ludem. Ja zaś będę Bogiem Waszym. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dam Wam serce nowe i nowego ducha tchnę w Wasze wnętrze. Usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, Panie. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Sprawiłeś, że na przekór Twoim przeciwnikom usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, aby poskromić nieprzyjaciela i wroga. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów. Uwieńczyłeś go czcią i chwałą, obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy, owce i bydło wszelakie.
i dzikie zwierzęta, ptaki niebieskie i ryby morskie. Wszystko, co szlaki mórz przemierza, o Panie nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, Panie. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, Ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Jak bowiem obfitują w nas cierpienia Chrystusa, tak też wielkiej doznajemy przez Chrystusa pociechy. Pan jest moją mocą i moją chwałą. Pan jest moją mocą i moją chwałą. On stał się moim zbawieniem i moją chwałą. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Pan jest moją mocą i moją chwałą. Agata mężnie i z radością szła na stracenie i w gorącej modlitwie polecała się Panu. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym Ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, Dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Agata mężnie i z radością szła na stracenie i w gorącej modlitwie polecała się Panu. Przez męczenników, którzy ponieśli śmierć dla Słowa Bożego, wysławiajmy naszego Zbawiciela, wiernego świadka, i wołajmy do Niego. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy dobrowolnie śmierć ponieśli, dając świadectwo wierze, obdarz nas, Panie, prawdziwą wolnością ducha. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi Twojej. Przez Twoich męczenników, którzy przelaną krwią potwierdzili swoje wyznanie wiary, daj, abyśmy zawsze zachowywali nienaruszoną wiarę. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Przez Twoich męczenników, którzy przyjmując krzyż, poszli Twoimi śladami, spraw, Panie, abyśmy mężnie znosili utrapienia życia. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi Twojej. Przez Twoich męczenników, którzy obmyli swe szaty we krwi baranka, daj, Panie, abyśmy pokonali zasadzki ciała i świata. Zdobyłeś nas, Bogu, za cenę krwi swojej. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, niech nam wyprosi Twoje miłosierdzie święta Agata, dziewica i męczennica, która podobała się Tobie dzięki męczeństwu i poświęconej Tobie czystości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.